Indoni? Ngolo tatujwa. Ewe, uthe ngagqubaleka? Yenziwa lento yayisenziwa ngutatam. Anatata. Haya butata. Yenza lento yayisenziwa ngutatam. Utatam wabaleka. Oh. Kaloku akho nto ibalekela kum, ndandingoyihlo mna. Ndindawo balekela kakade. Xa uthina kwabaleka kukho into ethi ibaleka ugungqeze uzapha. Thini, sangathi injani? Not ndikhethe wena. Soyibhokisi ehambayo. Ndisisidumbu? Ndisisidumbu? Ndiyancokola xhego lam. Loku utheni ungaphekanga? Ndize mnethemba uba uphekile. Kaloku umqali uyagquma. Hayi, ndiyalambeka kule ndawo ndisuka khona. Hayi sona sibomvana. Ulithumelo kodwa apha kum. Thini? Hayi, ungumshologu. Utheni? Kwacaba uzokwazi namaxesha embiza. Hayi, nyamazela tatujwarha. Tatujwarha, umtyile le nto ungaphekanga umbane. Hayi. Umbane ukhona qwena wena sona sibomvana. Xa ingxaki isitovu sami sicimila endakonkuna. Tu. Ziru Tatu Ramaphosa ba umbekile uminister wombane. Hayi. Umbekele ukuzathi ke ngoku. Thatha istove tatujwarha, zonke into ezimoshakeleyo uzise kuminister. Asiphinde sixakeke South Africa. Ngo asiphinde sixakeke ngumbane eSouth Africa. Sona sibomvana. Balekwe ukuthatha ifoni yami kulandri yami. Ndizawufonela lo minister. Tyhini. Uyosibona. Inalo utilili wakho umbi. Into ngutata osebenzisa utilili. Ethini inombolo lo minister? 07 bla bla bla. Bla bla bla. Ayitsebenzele amasipala. Hello. Hello. Hayi. Kubanalo. Ngicela into yobana lo misti azolungisa isitovu. Ewe lo misti. Awuyazi umisti uba ngubani? Umisti mani lo bebekwe lamaphosa lungisa umbane. Ndiva ngale ntwana sona sibomvana. Hello. Uyibekile lo mntu. Hayi, yeke. Yakoduka amatatu jwarha ngawume ndiyotya.